Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Kala! Happy New Year, turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, ni sa kidavaki e dua tale na yabaki vou. Right. Na karua ni siga, io, ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka ragone, ni bula vinaka na itubutubu, dau ni veisusu, vinaka vakalevu na nodra lomalomarua isolisoli. Oh, lei. E bula vinaka tale ga vei kemuni na noda ni veitokani voli mai vanua tani, so ra sa lai lewe ni vanua tudei. Ka dina sara. Ia e so sa ra tu mai ka, era vuni tu na qarati. Era vuni tu na qarati na benisini. Io, so era dau rerevaka tu na ovisa, na ka ni immigration vaya, ni so ra lako. Io. Dodonu me tiko na vula, dodonu me ra lesu mai kina. Io. Sa ra extend, extend, sega ni extend loma ni office. Right. Ra extend taki ira tiko ga. Okay. Ka ko tukuni tiko na, ni bula ni sema tiko mai qori loma ni veiqarati. Okay, vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na wekada, na vanua o vuni tu kina qo rogoca. Blast taka tu kina na Bluetooth speaker na Viti FM. Io. Me ra ni rogoca tu era na liga ni veiqaravi na Dredre Ga Mo Cegu. E, na suri dua na toso yani na Dredre Davodavo. Io. Ena vanua e vakarorogo tu mai kina. E, na vakavinavinaka tiko vei Pacific Energy, we are who you are. Io. Kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Oi. Veitokoni mai na yabaki sa oti, se baci dau lele tu mai na yabaki oqo. Se lako tu ga qo, boy. Oi, vinaka vakalevu, hands together, hands together. Io, ni rai mai e yali tiko Tutua. Tekitekivu ca qo. Qo mada ga dua na ka na noqu mosi teu ni yali na turaga qo. Io. Baleta na otioti ni episode ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yabaki sa oti. Koya e vosataki au sara ga vakaca. Au via tarogi kemuni. A kaya o koya vei au, Ivaula. Ivaula, na vakalotu cakacaka qo. Qo na tekitekivu ca qo me kele ira dua. Dua na taro au via taroga, na isema cava e tiko vei kemudrau? Io. Ni raica, e yaco ga mai o koya, e yali o koya. Na sema e tiko vei keirau, e tiko tale ga vei iko, baleta iko dau yali so na gauna keirau dau tavulaka vei iko. Cava? Keirau dau tavulaka vei iko. Isa, au na vakanuinui vinaka ena vuvale kece sara. Ena kena marautaki tiko na Kirisimasi, na siga ni sucu. Amai, mai mada. Happy New Year, taciqu. Happy New Year. Vinaka vakalevu. Vakanuinui vinaka na vuvale, kalougata tiko. Io. Levu tiko na isolisoli na yabaki qo. Awa, bless taki au mada, vakalougatataki au na yabaki qo. Me nomu na kaukauwa. Right. Me nomu na qaqa. Donu. Mo tubu balavu. Moli. Au sa rauti au sara tale ke qo balavu qo. Ena vakavinavinaka tale ga vei ira na draiva dau vakalori. Io. Vinaka vakalevu sara na yalodina tiko na veivakaleleci vei kemuni na draiva ni public transport. Yes, yes. Draiva ni basi, draiva ni taxi, draiva ni minibus. Vinaka. Vinaka vakalevu sara na yalo vinaka, na yalodina. So vei ira na draiva. Io. Dua na ka dau taleitaka tu kina ira na draiva baleta ni so na ka e guilecavi e loma ni motoka. Era dau maroroya ni lesu yani na qiri se lesu yani na kedra itaukei me ra lai taroga. Era dau vasuka ra lesu mai ena yalo vinaka. Au nanuma ni dau set vei iko ira na draiva ni ra dau veiveisautaka na nodra gear, kila? Me ra dau vafenchitaka vaka. Pala, pala. Iko mada o vatawase mai vei, vakamacala mada. Raica mada na mamaca qo. Io. Vatawase sara ga i vale. Na veiwekani au vatawase tu ga qori, dodonu meu lako na koro i Togovere, Rakiraki mai Ra. Sega ni noqu koro, na koro ni dodomo. Au sa mani kere neitou na raica daru sa vatawase tu mada ga. Pause mada i keri, pause mada. Mai, mai. O ni a se biubiu sara ke se bera siga ni sucu. Io. Ni sa qai basika tale mai qo Dredre Ga Mo Cegu. Io. Siga ni sucu me yacova mai na vakatawase ni talanoataka mada. Sa qai dro neitou na. Io, qai. Se dro na siga ni sucu. Se dro na siga ni sucu. Ya na vuna au sega ni laurai toka mai na otioti ni episode ni Dredre Ga Mo Cegu. Baleta au a dodonu meu lakovi rau, au qai leqataka ni levu na ganena, i taci qo sega dau veivacu. O ratou dau tarogi au, ei, o iko vakacava ke o qai buturaki dua na vanua? Au vaqo, o yau ke au buturaki dua na vanua, o yau dau matai ga na veiba. Na veivacu sega. Ei. Ni da qai mai cakacaka tu qo na vanua ni kakaburaki qo na kakaburaki. Sa qai dina taucoko, sa qai biuta sara ga vei au na vakadeitaka na yaloqu. Io. Ni o yau dina, au matai ga na veiba. Okay, set qori. O iko na veivacu? Au sega ni dau vinakata meu vakacacana. Sega, baleta. Vakacava ke qai dua me bolei iko? Ke bolei au tukuna vei koya. Awa, daru lako dua na bati ni wai. Io. Me levu kina na vatu. Sa viri dua, sa cala, sa kena ikarua sa cala, sa voleka mai. Oya, sa vakarau sara ga na cici. A bera ga na cici. Ka cici. A bera ga na cici vanua, tu voleka na qalo. A nomu tale toro, tu na biu lawa. Kila, au dau vakasamataka. Viri na utouto. A liu na qalo. Ia ko na utouto sara, ko qai cemuri ka veivacuki iko. Sega ni nomu totolo na qalo. On mai, on mai, on mai. E vaka e, o iko gunu yaqona na bogi. Oi, sivia sara ga min. Mataqali mada nikua keirau, kedatou veitalanoa tiko i mataqali ya, tou vaqo, ia i mataqali kedaru drua sara tu ga, kakua baleta na sivia ni yaqona tiko qori, tiko tale ga qo. Oi, vinaka. Au nanoa, au kalougata ni bau sava tu vakalailai. Oi, vinaka. Io. Au sava tu ga na waidroka. Oi, waidroka veitaravi. Oi, ko a talanoa vei keirau ni ko red wine. Io, na waini, e. Io, ni ko dau gunu waini vaqo, ni ko dau raici nomudou na. E okay sara tu ga. E, au sega ni veisau, mai na January kei na January, sega ni veisau, bogi, sigalevu se yakavi, E totoka tu ga o koya, baleta mai vei ira kece, out of all. Io. Io, qori na nomu normal rai, ni sa dau vodo waini. E vodo waini se vodo cei, ni sa okay tu ya. Jinai me jinai tu ga. Au nanuma ni sa dau vodo waini, sa dau vaqo, i nana, nana, sogota na curtain. Se io me buto. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na wekada era liga ni veiqaravi, tabacakacaka ni ovisa. Ena nodra yalodina tu na veiqaravi. Kila, dua na ka dau kauwai sara kina vakalevu, vaka e dau dreta na mata ni yalo. Qai vakavinavinakataki ira na gauna ka tarava. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko i Pacific Energy, we are who you are. Kei Red Cow Full Cream Milk Powder. E, vinaka vakalevu, ni bula vinaka na wekada ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Dredre Ga Mo Cegu na kena iwase ni gauna vakarautaki. Na dredre qo, eratou dau vakaraitaka ga mai o ratou na bai Nukuvula mai Sinai. Rogoca, ena gauna so dau caca bolobolo tu kina o ira na meca na veivana. Eratou qai vuki na ilala oqo. Eratou tara na porokaramu Dredre Ga Mo Cegu, na nodratou talevoni, eratou qai vakaraitaka vei iratou na meca. E cegu na manamana. Cegu na manamana. Ni ratou sa luva siqeleti, eratou dredre, eratou kakatuvatuva ira, eratou veidoloyaki. Ena kaukaua ni nodratou sa sega ni lewa rawa nodratou via dredre kei na lasa. Ka na marau. Io, marau. Ia na vakavinavinaka rogoca vei keda na dau tokona tu na Dredre Ga Mo Cegu. Levu sara na feedback se na itukutuku keitou dau ciqoma na yabaki sa oti. Ena kena dau veivakamarautaki tu na loma ni vuvale. So vei ira ra cakacaka tu. Io. Lako tu na musu paini mai Niusiladi sa tukuni keda, e, da cegu mada. E lai cudru mada ga na nodra fomani kai valagi. Io. Ia era vinakata ga me ra sarava na Dredre Ga Mo Cegu. E, na Dredre Ga Mo Cegu, vei kemuni na wekada, kevaka e vakarau tu. Vavalagitaka mada. Thank you to the foreman. Foreman, if you are listening. Sega, na Dredre Ga Mo Cegu, na vavalagi. Laughing out loud. Yeah, laughing out loud. Stop laughing. And be patient. Be patient. Io, rogoca na yabaki qo na veiwekani keitou na veivakananumi tiko ga yani qo dua tale na yabaki vou. Tekitekivu vou, da veilomani sara vakalevu. Kevaka e vuqa na ka iko dau cakava tiko na yabaki sa oti, vaka o yau dau miss cakacaka tiko. Au na yabaki qo au sa na saga meu vakavinavinaka. Awa, au tarogi kemuni mada. Io. Na cava na vuna au a sega ni lako mai kina na iotioti ni Dredre Ga Mo Cegu, na ikarua na drau ni episode ni Dredre Ga Mo Cegu? Baleta tu o koya sa claim taka na program ya nomudrau vakaveitacini, e volai tu na kawa. Okay, rogoca qo. Sa qai cavuta o koya, e mositi koya ni a sega ni solia vei koya na vua ni nomu cakacaka vakakoya, na vua ni nomu icocovi a vakarautaka tu o koya. Io. Na icocovi ni vakalutu cakacaka duadua, 2023, the most absent person in the Dredre Ga Mo Cegu goes to Dou, qori dou posa ra vakalavi kabi. Io, rogoca tua. Kua ni dau vosavosa vakalialia. Baleta o keda, e tiko na gauna ni noda leqa, e tiko na noda, e tiko na gauna ni noda dredre, so na ka eda na sotava na loma ni vuvale. Io. E so na gauna ni da yali, baleta so na gauna ni yali o yau, io, keirau tiko. Okay. So na gauna yali o iko, keirau tiko. Io. Se so na gauna yali o koya, kedaru tiko tua. Okay. Kena ibalebale au na yabaki qo sa via tukuna vei kemudrau dua na ka. Mai. Drau kua ni dau kakase se drau dau viavia ovisa. O keirau sa kakase. Ke, rogoca. Keirau sa kaseti iko vei ira na lewe ni vanua, ira na lewe ni vanua. Qo ya sega ni kakase. Era sa kidava tu. Baleta era sa rogoca. Io. E? Sa rogoca o ira. Io, qo vei au nikua vaka e dua na itekitekivu ca ni yali o tua na tou Dredre Ga Mo Cegu. Io. Promise taka vei ira na lewe ni vanua kei keda. E a sara ga, e a sara ga na vakaraitaki ca qori. Io. Vei kemudrau vakaveitacini. Na noda taukei. Na itekitekivu, baleta e tukuni. Na itekitekivu, ni ko sa tekivu vinaka, ena start vinaka. Okay, ko sa yali tu o tua. Io. Vakaraitaki ca na nomu vuvale, na nomudrau kawa, na nomudrau dra. Qai lai vosa levu vei koya. Sega, drau vosa kemudrau, drau veitacini. Drau veitacini o kemudrau. Rogoca qo. Io. Dua na surprise e tiko qo. Me na qai kau mai ni mataka vinakati, me kedatou tiko kece na squad Dredre Ga Mo Cegu. Oi. Me na qai biu kina surprise. Sa, qo sa baci cocovi ga ni yali qo. Sega, sega ni cocovi ni yali tamai Debora. Keke? Na keke. Ni mataka na maka tiko dua na keke. Kevaka kedatou na tiko kece. Sa dina. Io. Iko dina? Io, iko na volia. E yalataka i ke ni ko na sega vakadua ni yali o na Dredre Ga Mo Cegu. E cava e luveni? Nikua me daru sa na yalataka i ke vei kemuni na veiwekani, na otioti sara ni nomuni na sega ni raici au na otioti sara. E, qo na nomu New Year resolution. Au sa na yalataka noqu New Year's resolution qo. O yau sega. Au na sega ni via yalataka. Baleta ni o tamata ga. Sega na gauna na via livi. Raica, raica matana, e? Tani tamata ga. Gone qo na veiwekani, dua na itatau a tatau kina nona bubu tagane mai na koro. Ni oti qo me koya na tukuna na tatau, ni tatau ni nona bubu tagane. Sa kalougata. Au tukuna tiko, iko sa kalougata ni ko vakawati taciqu. Na gusu tiko qori ka na mata loki ca tu qori. O iko rawa ni dua vei iko na School of Girls. Mate vakadua tamai Avu. Ia na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani, turaga tama, marama tina, Sereki tiko na vuli, me ra qarauna tiko. Dua mada na vosa ni vakasala vei ira na tubutubu. Rogoca, vinaka vakalevu na matai, na yabaki tolu iko tukuna tiko e dina. Io, dua na, raica, yabaki sa oti. Eda vakavinavinaka tiko vei Asilo Pokasi, o na levu koto. Lai. Iko vakasamataka na mada nomuni wai. E? Tu mai vei na tamata e kilo mo qori. Ia, vinaka vakalevu. Io. Na liu mada ga na vakavinavinaka vei ira na itubutubu, right, ena nodra veisusu totoka. Sa mai vakavuana tu na veisusu vinaka. Right. So na luveda era sa lai veiqaravi ena vanua na veitabana ni, veitabana cecere na noda Viti. Sega wale ga ni noda Viti. Ena veitabana veivanua tale eso. Dua na ka e vinaka kina na vakawa, se na susuga na, se maroroi ira na tamata. Io, ka dina. Baleta na tamata era ka yaga. Dau vakaraitaka tiko dua na noqu momo. Io. Tukuna o koya dua na gone a susuga o koya loma ni nona vuvale. A gone qo, a qai gole i vanua tani. Io. Kidacala toka o koya ni surprise visit mai koya vei iratou na gone qo, vaka me makubuna tiko, vei iratou na makubuna. E volia kece mai na veika kece, sa sara vakabauta. Ni lesu tale mai qai tukuna o koya. Qai mai vakaraitaka na gone qo ni kerekere ke sa mai bulubulutaki, koya na sega ni lai bulubulutaki ena. Io. Koya vinakata ga o koya me bulubulutaki vei rau. Baleta ni rau a susugi koya. Vaya sara ga. Dua na ka na nona nanumi rau tale. Na bibi ni noda maroroi ira na veisusu kei na maroroi tamata. Maroroi ira na wekada. Sega ni veitalia mada ke sega ni tu nomudrau sema. Io. Ia drau veikilai, me maroroi ira tu. Ke ka lailai na vale, se mani ka levu, io, na nomu loloma kei na nomu vakaraitaki vinaka. Raica ya. Io. E? Biu tu na nomu vale ka koya, au mo lako ga mo cakava kena soqo. Io. O mai cake, kevaka o sa na mai bulubulutaki, na mai cake na noqu soqo ni bulubulutaki. A, yau sara, yau sara. Ia na itukutuku, na veivamaroroi. Io, vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada, na vakavinavinaka vakalevu tale ga vei rau na kabani e rua, vei Pacific Energy. We are who you are. Kei na sucu gunu vinaka talei totoka, makare sese, sosoko qai. Amica qai kati, Red Cow Full Cream Milk Powder. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vinaka vakalevu Pacific Energy, we are who you are, kei na sucu kamikamica talei totoka talei. Red Cow Full Cream Milk Powder. Rogoca vei kemuni na draiva ni lori. Right. Kevaka e dua na vanua mo na vakatawaiwai kina, nanuma. Gole ena Pacific Energy baleta na vuna oqo. E taleitaki, pamu nomu taya. Io. Voli kakana cava ga. Iloilo. Waiwai. E qo mada ga nomu iloilo vei ira na tabana ni cakacaka i ka. Smile. Ka vakatale kina na matadredredre tu ya. Right. Kevaka iko sega ni via tawaiwai, iko na tawaiwai Pacific Energy. Donu vinaka. Awa, o qai tawase. Na sucu cava iko digitaka na vakatawase? Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Au sa qai vakadeitaka e yaloqu. Ni sucu qo, o koya sa bau wananavu dina. Matai, o koya na kena igunugunu. Io. E, sosoko o koya. Kena ikarua. Qai kena ikarua qo. O koya sa bau vakaciloloma dina. E sega ni tawasea na nomu veiwekani mai vei ta, na, kei ratou na isolisoli. Ni o koya dau vagataka vata kece vakalewe ni vuvale. Boy, ka dina sara. O koya e dua tani na taste tiko kina. Io. Kevaka mada ga tagi tu na gone. O vakaraitaka vei koya na itaba ni bulumakau, koya taba tu na kena pakete. E se bera ni mix. Na itaba ni bulumakau, ko na Red Cow Full Cream Milk Powder, na kena itaba, dromodromo ya. E dredre. O koya e dredre. E vaka tu me Cocomelon kina na nona bula. Ka dina, iko yavalata toka ga vaqo na pakete ya. Io. Tara mai, tara matau. O na qai raica na gone ya. Ni sa tekivu me dredre mai vei iko, sa tukuna o koya, mu, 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 mu. Mu, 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 mu. Ya na veisumona tiko vei koya. Koya mumu ga vaqo. Io. Moce o na gone. Kania o koya na kena gone. Me mauvu. Awa, voti. Warai, au vica na siga au tu mate sara tiko e taci. Awa, o tawase mada i vei? Au vatawase toka ga i vale. Au vakavinavinaka tiko na vuvale na Vatu ni Maravu, mai Nailaga mai Ba. Kei na veivuvale sema dra tu ena vuvale. Ni o ta na gauna qo, sa kena, sa oti o ira, sa, iko raica tiko. Isa. Sa ra yali tiko ni vakamalo ira na kena turaga, e. Vinaka Ba. Na marama gauna qo sa, noda gauna sa tiko ga vaka qo. Kedaru qo, qo sa gauna ni daru, a dodonu me daru tiko na veisoqo. Na lakolako ni somate, na kena lakovi na bulubulu, e dua lakovi. O keda qo sa qase tiko i Demesi. E neitou golegole na soqo ni vasuka qele vei noqu momo, vei nona tata o Tinaiyavu. Keitou mani gole kina. Oti ya qai mani tuvana tu dua na ituvatuva mai na loma ni yabaki sa oti. O ratou na qase na koro, Tobu Samu, Buraudana. Qori. Ratou vakaraitaka tu dua na itukutuku. Ni gauna qo kevaka sa na mani vakayacori dua na neitou sota, ena itikotiko kina e vei ratou Tobu Samu, kei Bupate. Vakaraitaka mai o koya. Na ilakolako kece yani. Vei ira kece na qo, keimami qo, na itabagone era se vuli. Io. Era sa na vuli ca. Na tubetube, na vakacacabo. Wananavu sara. Ke o lako tu mada ga ni dua na sota ni soli, iko na lako mai kevaka dua na soqo beka ni so veibulu. O lako mai, Ena duidui vanua dou cabe mai kina. Vaka qo keitou mai Lolobu. Io. De lai tokatoka i ka, keitou sa na cabe mai, au sa na vakacabora yani neitou donu se cala, o ratou sa na qai vakadodonutaki keitou. Baleta kevaka na mani dua na soqo e caka vei keitou, sa na tu sara tu ga me kakua ni vereverea. Io. Ka qo me na qarava qo, io, ka qo me na qarava qo, me na kakua ni qai caka na veibilibili. Kevaka e biu mai se na rai eratou rai tu kina na qase ke baleta o keitou, o ratou vakamacala tiko, e. O keitou, ena yaco na gauna keitou na yali. Io, keda da na sega ni tiko vata kece ga ena veisiga. Ka dina. Dua na gauna o se tu ga loma ni vale, sa ratou curu yani dua na ilakolako. Qori. O cei tale me qai ciqoma? Io. Sa o iko sara ga, kena ibalebale. E, kevaka e dua na ka meda nanuma, meda na vaqaqacotaka. Vei keda na cauravou, turaga. Ka dina. Dua na gaunisala vinaka ya. Io. Meda vakatovotovotaka tu. E, au mai vale, ka qo. Eratou qai yaco yani o ratou mai vale, au sa rubilaka tu mai vale na caka sivusivu. Au sa, au marau vakalevu ni yaloqu e vaka e vinakata. Io, ka dina. Au taleitaka tiko. Rogoca, na itukutuku sa tukuna oti na yabaki sa oti. Na caka sevusevu na kena ka qo, ko e sega na kena koronivuli. Na kena koronivuli ga, mo vakamuria mo lako vata ira na wekamu ena soqo. Iko dabe iko vakarogoca. Ei, okay, qo na kena lakolako. Ena yaco na gauna, sa na lai matau mai vei iko, sa kidacala ratou momo. Ia momo au sa tara qo. E, momo au sa cabora mada qo. Me kua ni vaka o koya na italanoa ya, koya yaco dua na gauna, koya ratou sa lako tu yani, lako tu yani na vakacacabo. Sa ia sa mani tara tu e dua na qase ya. Tara tu na qase qo sa ratou veiba. Soli yani, qai vakasamataka ni o iko, gauna qo keda. So vei keda sa qase, sa vula na uluda. Io, na tamata sa raici cake. Sa raici iko cake, iko mo sa na dabe tu i cake. Dabe tu i cake na qase, sa ratou lako yani, lakolako, me ratou sa lai vakaraitaka ni sa, ratou sa lai bulubulutaki gone yalewa. Io. Ratou sa tara sara na yaqona, me sa soli cake yani vei koya sa bau vula toka na uluna. Io. Qai rai tale mai o koya mai ra. Veireki, veireki vaqo, ratou tale ga ratou dabe tu, ratou sega ni kila. Ratou sa mani curu i tuba. Qai rai na qase qo, sa qai rai qo, sa qai mani kacivi e dua pasi tu vaya. Qai mani kacivi mai. Me mai cakava. E a gona na bibi ni dodonu meda na kila. Au vakasamataka ni se bera ni kila na ciqo ka vaqo, na kamunaga na cava soti. Keitou gole ni lagalaga sere dua na yadradravaki dua na somate i Rewai. O ratou qai cabora mai o ratou dua na kamunaga. Vakasamataka na veiwekani, ratou cabora mai na kamunaga qo, ratou kece na kila na cakava na ka qo, ratou qai curu i tuba, ratou lai gunu ti. Sa qai dabe tu dua tu o yau. Vakasamataka niu sa toro cake na tabo qo, au tekivu reguca na ka ga qo dou raica tu. Io. Au reguca tu qo vei 20 na miniti, nodratou lesu mai o ratou, ratou qai mai ciqoma. E cava e lala na uluna? E a gona na sega ni kila. Io. Sa dodonu meda kila, cauravou, turaga, na vakacacabo ya na cakacaka noda na tagane. Sa vakarau cava tu na nona vakatubetube na wekada qo, sa vakacacabo tu, sa kila o koya, sa sega ni rawa. Sa vakavakasama na muri, vakavakasama na matau, qai rai ni vei ratou na nona gang, sa ratou cuva tu ga. Sega tu ni kila o koya me tini vakacava na ka qo, vuki ga i muri. Op! A cava qo, tiotaka na basi. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko i Pacific Energy, we are who you are. Kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vinaka vakalevu. Pacific Energy, we are who you are, kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Rogoca, kevaka iko sarasara tiko mai qo mai Karadua, keirau sureti iko mataka mo tiko i ke mo laurai. E, o tua qori. Me cava kina vei au? Na tiko i ke na turaga na tuakaqu. E? Dau vosa vaya vei turaga na tuakaqu. E cava e mosi? E, vaka e kila vei au. Se na vutomu? Au na tukuna vaqo vei koya. E cava o iko tinai Jone? Me sa na kau mada ga mai dua na vokete wai mo sa na mai sui kina ni mataka. O cei? O kemuni. Sega, mataka sara me daru mai sui tiko. E, kua ni tukuna, na qai kidava, na qai baleta koya ena totoka vakaoti ni sova mai dela vuvu cake qo na wai. Okay, kevaka me sa sui, Ia. O tamai Jone, o turaga na tuakaqu o tua. Ia. Kevaka me sa sui, na wai cava me na sui kina? Ko me lako na wai ni sovu. Okay. Baleta me sovusovuta toka na cou, e. O koya cou, e. Right, on my, on my. Na nona vakamamaca, o iko. Ai, e na sega ni rawa. Ke sega na teveli kau qo me nona. Au qai vakasamataka na gauna ni vakatawase. Io. Liu mada ga. Vei keda na veitavaleni, qo dau soqo bibi tu vei keda, e? Io. So vei ira na watida era dau sega ni dau understand taka tu na pata. Dau mada nomu vosa vei ira na wekada. Rogoca na veiwekani, o yau na, kila ko na qiri lako mai vale. Qiri mai oti nei Debora. A tukuna o koya i na watiqu, o iko mo sa cakava mada dua na ka vei iratou na tavalemu qo, o Lucy, o Verenaisi vata kei neitou na levu o Wati Sefa. O Verenaisi Blondie? Verenaisi Blondie. Qo, video call tu mai qo o koya, ratou yadra mai na yalewa qo, o ratou mai vunivotaki iratou kece i vale, ratou na boys i vale, io, ratou na taciqu, o ratou vaka lipstick, o ratou vakapauta, sa qai tukuni tale vei iratou me ratou danisi. O Frank Koi, o ratou kece qo. Kena ibalebale qo se, kena ibalebale ratou na waraki Tiger tiko qo ni suka yani. Au na suka tu ga qo, e dina ni sa bogi levu qo, sa vei oti na 6, voleka na 7. Au na suka tu ga qo tavale, time donu. Vavarau tiko, time donu. Time donu, ni sa vakayakavi beka. Io, time donu qo, baleta ratou na sega ni raici iko. O, vakadua, qo au dau ninja. Okay, au dau lai veisui vaya, luma na singlet, vakataiti loaloa ga. Oi. Niu ninja yani ya, meu duri tu mada ga ni mata ni katuba. Io. Era na nanuma ga qo ga na shadow. Vakacava nomu koli, muri iko tale ga ni drau veikeli? Oi, vakadua. O ouch mama na muri au noqu koli. Io, na gauna iko rosu kina mo vakavunivuni. O koya na raica. Io, na veiwekani. Kila vei keda na sa vakawati. Io. Ni sa lako mai o ira na tavaleda me ra mai kisiva na baluda, se suiti keda, se cava cakava. Laiva tiko. Io. Ya na veiwekani. Ya na loloma dina vakatavale kei na marautaki tiko na tawase ni yabaki. Baleta na cava, e dua na ka e caka vei iko, ko iko vaya? Sega. Baleta ni da kila vinaka na bula ni vakatawase, so vei keda dau vakatawataka na noda toso. Io. Io. Dua na gauna, o ratou cakava vei au so na tavalequ, eratou sa sega ni sui au. Io. Niu sa yali tu ga na veigauna taucoko. Ka ratou qai cakava, noqu kato isulu sara ga. Niu qai lesu mai ya sa suasua vakadua. Oi. Kila dua na bui ni gone a kesitaki au tale ga dua na gauna ya mai na koro. Ia, gone ko sa kenu. Io. Oti, oti. Sa kesitaki au gona. Au a sega niu vinakata meu sui koya. Io. Au vinakata meu suia tale e dua. Koya pasi me sa na qai levu ni noqu kaya qai mani sui koya vata kei. Io koya. Sa qai tuvatuva ka tiko. Me sa gole, me sa gole lesu. Right. Me sa lako na ilakolako lesu na nodratou dela ni yavu. Io. Vakacoki sara tu ga mai na kena isulu. Me sa lako na lako ni mataka. Io, mataka lailai na basi na 6. Sa na dredre vei koya me na qai vakamamacataka tale na isulu ya. Io. Qai mani kesitaki au na bui ni gone qo. Au sa qai mani kere tale noqu veivosoti vei koya. E cava ko kesitaki vata mo vakawati gone, vaka qo, ko sa. Sega, ke vaka qori sa na lau. Au vinakata me cala. Sa au qai tukuna o koya vei au e dua na vosa, sa sega ni vinakata meu tukuna. Au sa qai mani lai kere vosoti tale vei koya. Io. Sa qai ciqoma. Vei keda tale ga, rogoca, kakua na cici vakalialia, qarauna mavoa, e. Vei kemuni na gone, na veisui na loma ni basi, kerekere koya. Iko veisui, veisui vavinaka, wanataki na wai vinaka, so sa ra lai bosaka tu na rokete, na cava soti qo. Na mataqali veisui sa veivakararawataki tale. Sa rairai ca tale. Io. E? Na veivasosotaki me tauri lai biuba ni vuaka. Koya se tu, e? Sega, qori na mini manu. Bibi tiko na noda veivakamamacataki. Na kena iwalewale vei ira na noda qase. Veivakamamacataki ni veisui, so ra fun tu, cakava tu me ka ni fun. Ni o sa cici yani dua me sa lai kauti iko i wai, kakua ni o cici. De na vakavuna tale vei iko na mavoa, so vei keda na lai veisui. Rogoca, so na veivatu tu qori, so na veiuciwai tu qori e vakavatu. So na veivatu tu qori e vakauciwai. Biu vakamalua, e? Meda marautaka tu kina noda soqo. Io. Lekaleka ga, au dau vakasamataka mai na noda veidela ni yavu tabu. Ni veikoro, e tabu na kaila. Qo ga na kena gauna eda rogo kina na kaila. Kena gauna ga, ka dina. Io. Ka dina sara. E rua ga na gauna e rogo kina na kaila. Dua, e rogo e toso tu ga. Io. Kena ikarua, rogo tu ga moce. E na kaila ni mateni. Io, na vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni rogoca, draiva kece sara ni lori. Io. Nanuma tiko kevaka iko sa gunu, kakua ni draiva. Ke ko sa draiva, kakua ni gunu. Kerekere na veivacalaka e yaco na yabaki sa oti. Yabaki qo meda tovolea meda qaqarauni ena loma ni noda veigaunisala kece sara. Ena veiyasai Viti cava o ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Keirau sa vakanuinui vinaka tu. Ka keirau marau ni keirau mai dolava tale vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni yabaki qo na 2024. Ma, ma, mu. Au na tukuna na Happy New Year. Merry Christmas. Okay. Io, mai, dou vaka Merry Maca nomu wai. Maca nomu wai. Right. Maca tale ga nomu wai. Right. Maca nomuni wai, tamai Devora. Vakanuinui vinaka vei kemuni na tawase ni yabaki ena yabaki qo, na me bula e lomada na Kalou, da veilomani sara vakalevu, da vakaukauwa tiko, nanumi tiko na vuvale, ka vakabibi. One, two, three, go. Sema tiko ga mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. One, two, three, go. Happy New Year! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Kaila! Woo!